Hati nooreeta Gologota aha. Baryomunsi hamwe na tiimu okuruga omu minisiture y'eby'esente hamwe n'abeebembezi ba Mbarara baarambura enguuto ezirikuza kukorwa kampuni eya Multiplex Construction Company aha sente ezirikwingana biriyoni 23. So you may have to work day and night to deliver these roads. Baryomunsi yaashaba abeebembezi ba Mbarara obutajwanzya eby'obutegyeki omu kukora enguuto ezi bakahendera baremiise kontrakita. Aba technical bareeba bakora omurimo gwabo kandi bakwatanise na political leaders okureeba ngu bakora supervision y'ezi enguuto ezi zakorwa gye kandi zakorwa omu bwire. Yaashaba abeebembezi okureeba ngu baareebuuza omurimo ogwo ogurikuza kukorwa sente za gavumenti zitakaafa. Ahabw'okuba nk'etawuni eyaitu egi eya Mbarara eine inginiya, amatawuni goona gaine ba inginiya, nabo bashemereire kuba baakareebuuzi ahabw'okuba bakabishoma. Buri murimo niguba gwine eki turikweta ngu ni specifications. Twakuheereza orukuuto, nituba twikirizingaine ngu okore eki n'eki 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 n'eki. Moses Bbosa orikukurira kampuni ya Multiplex eyaakwatsibwa omurimo ogu yaagira ngu beetebeekaniise gye okureeba ngu baakora omurimo murungi. Era tulowooza nti mu bbanga lya nnaku nga 20 obutasussa mwezi gumu tujja kuba nga tutandise okuyisaamu ebyuma mu nguudo naye nga mu kiseera ekyo eky'omwezi ogumu tujja kuba tutegeka ebintu ebitalabibwako mangu ng'okusaveyinga, ng'okulaba culverts drainage wezinaayita n'okulaba wetunaakubira amayinja ageetaagibwa. Abanyambarara abarikukozesa enkuuto ezi haine ebi baagambaho nabo aha nkuuto ezi. Ekiina eky'ahaifo aho aha Catholic Social Centre aha Kelezia na n'ekyo ekya aharuguru yaitu ya siteegi egi kibaire kyatubeereire butandwa. Ahabw'okuba nyowe kanu nkagamba kiriya nyine nkagisamu nyine omusabaazi arikuremeera munonga sayizi mpango naamuteera ahansi ahabw'okuteeramu piki ekasangasangana. So twahurira twashemererwa munonga kugira ngu oruguuto oru baakurukora naanye naakunyumiriza omu site yangye ya Mbarara. Mbwenu hati nitu expect baamara kurukora barutere gye ka koransi karungi buzima ekintu kirakuza aha layini bateeremu n'ebitaara. Enkuuto ezi ishatu nizingana kilomita 3 kandi okuzikora nikwija kumara omwaka gumwe gwonka. Mister Contractor, I'm called Kachebezi Robert Mugabe by names, the city mayor. You have seen my team that we are working with. We expect you, actually, we expect you to give us the best services. Gashakwa Adolf ayoreka.